Pada tahun 1840 Masehi, negara Prancis telah melakukan langkah penjajahan ke atas negara-negara Afrika Utara seperti Maghribi dan Algeria. Penjajahan ini ditentang dengan kuat oleh orang Islam di situ, terutama daripada kaum Berber. Untuk mengalahkan kaum Berber, penjajahan Prancis perlu memahami mereka, dan untuk memahami kaum itu, mereka merujuk kepada satu sumber yang tidak dijangka. Menteri Peperangan Prancis memutuskan supaya diterjemahkan satu buku yang telah tertulis pada zaman sebelumnya. Buku ini mengandungi maklumat tentang kaum Berber dan orang-orang Maghreb di Afrika Utara. Penulis buku itu bernama Ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun merupakan seorang pakar ekonomi, pakar sosiologi, dan macam-macam lagi. Namun apa yang dicari oleh Menteri Peperangan Prancis itu adalah kepakarannya dalam bidang historiografi. Historiografi adalah kajian terhadap sejarah dan kaedahnya. Istilah itu juga merujuk kepada topik-topik khusus dalam kajian sejarah. Ramai menganggap Ibnu Khaldun sebagai pelopor dalam bidang ilmu ini. Dia dilahirkan di Tunis pada 1332 Masehi dari sebuah keluarga yang berasal dari Andalusia. Semasa kelahiran Ibnu Khaldun, daerah Afrika Utara dan semenanjung Spanyol sedang berantakan. Dinasti Almohad yang merentasi Spanyol dan Afrika Utara telah berpecah menjadi Ameria kecil dan diberi tekanan oleh fase Reconquista. Oleh karena itu, keluarganya telah berpindah ke Tunis. Menurut Ibnu Khaldun, ayahnya meninggalkan jalan pedang dan mulai rapat dengan buku-buku ilmu. Awal pembelajarannya dipenuhi dengan ilmu Al-Quran, syair, dan bahasa Arab, dan juga asas syariah. Antara peristiwa besar yang terjadi semasa dia kecil adalah perampasan kota Tunis oleh dinasti Berber Marinid. Impak kejadian ini menyadarkan Ibnu Khaldun tentang politik di Afrika Utara dan Spanyol. Dia memahami bahwa daerah itu tidak stabil. Pada tahun 1348 Masehi, wabah hitam menyerang Afrika Utara, menyebabkan kematian ibu bapaknya. Tunis merupakan pusat penyebaran ilmu setelah ramai ilmuwan dan ulama diusir daripada Iberia karena Reconquista Spanyol. Namun, oleh karena wabah hitam, ramai ulama telah meninggal dunia, dan ini telah menjelaskan pembelajaran Ibnu Khaldun. Selama 30 tahun, Ibnu Khaldun berkhidmat dengan wilayah-wilayah kecil di daerah Afrika Utara. Dia berkhidmat sebagai menteri berpangkat tinggi, setiausaha, pentakbir, duta besar, dan konselor pada pemerintah di Tunis, Fez, Béjaïa, Tlemcen, dan Granada. Dia juga bertemu dengan kaum-kaum nomad dan mempelajari tentang mereka. Semasa perkhidmatannya, dia seringkali menjadi mangsa kepada tipu muslihat politik dan juga dipenjara sebanyak 2 kali. Pada 1375 Masehi, dia menjadi letih dengan permainan politik lalu mengasingkan diri. Dia menyendiri di sebuah kubu Qal'at Ibnu Salama berdekatan dengan bandar Frenda di Algeria. Di situ, dia mengumpul buah pikirannya dan mulai menulis buku-buku berseri. Buku pertamanya berjudul Al-Muqaddimah, membawa maksud pengenalan. Seri buku-bukunya bertujuan untuk menyelidiki sejarah orang Arab dan Berber secara keseluruhan, tetapi dia berpendapat bahwa lebih baik untuk membincangkan metodologi penyelidikan sejarah ini dahulu sebelum berbicara tentang sejarah dan kisah-kisah dongeng. Al-Muqaddimah diterbitkan pada tahun 1377 Masehi. Namun begitu, dia kerap membuat penyamakan semula sehingga dia meninggal dunia. 7 jilid permulaan berkisahkan tentang penciptaan dunia hingga
tertumbuhnya kerajaan Islam di Andalusia. Ia siap pada tahun 1381 Masehi. Dengan setahun selepas itu dia menunaikan haji. Namun dia tidak pulang ke tanah air pada tahun 1384 Masehi. Dia berkhidmat dengan kerajaan Mamluk di Mesir dan memegang beberapa jabatan tinggi. Dia pernah menyebut tentang Mesir, barang siapa yang belum pernah melihatnya tidak akan tahu kuasa Islam sepenuhnya. Pada zaman itu, kerajaan Mamluk merupakan kerajaan Islam yang paling stabil di Timur Tengah selepas kedatangan tentara Mongol dan wabah hitam. Dia berkhidmat di sana sehingga sekali lagi menjadi mangsa politik. Di tahun 1384 Masehi juga menjadi tahun tragis buatnya karena istri dan anaknya lemas apabila kapal yang mereka naiki telah tenggelam. Sesudah itu Ibnu Khaldun keluar dari politik dan mulai mengajar di universitas yang terdapat di Mesir. Tahun 1400 Masehi menyaksikan kemunculan Amir Timur atau Tamlin yang menyerang Damasik. Sultan Mesir membawa Ibnu Khaldun untuk berhadapan dengan Timur. Bagaimanapun Sultan Mamluk dan tentaranya pulang semua ke Mesir dan meninggalkan Ibnu Khaldun untuk berurusan dengan Timur. Dia pun pergi berunding dengan Timur bagi pihak penguasa Damasik. Dia mengambil masa selama 7 minggu di dalam perkemahan Timur untuk membincangkan problem topik. Timur dikatakan telah melayani Ibnu Khaldun dengan penuh kehormatan dan bertanya kepadanya tentang situasi di Maghrib. Ibnu Khaldun pun menyiapkan laporan terperinci untuknya dan oleh karena itu dia meminta Timur untuk melepaskannya pulang ke Mesir dan biarkan masyarakat kota Damasik hidup seperti biasa. Timur bersetuju dan membenarkan Ibnu Khaldun pulang ke Mesir. Namun selepas itu dia merampas harta Damasik dan membakar masjid agungnya. Ibnu Khaldun pulang ke Mesir dan meneruskan hidupnya dalam bidang politik dan ilmiah. Dia meninggal dunia pada 17 hari di bulan Muharram pada tahun 1406 Masehi. Legasi Ibnu Khaldun di dalam dunia Islam dan dunia Eropa tiada bandingan. Ibnu Khaldun menulis di dalam Al-Muqaddimah, Ibnu Khaldun mencadangkan satu sistem untuk pengajian sejarah berbanding dengan kaidah menurunkan kisah-kisah lama dari yang tua ke